J'attendais, avec quelle anxiété passionnée, le moment depuis si longtemps rêvé, où Clotilde, enfin libre pour 3 mois, nous pourrions toutes les deux, toutes les deux, jouir de notre adultère, vivre notre adultère tout entier, sans contrainte, sans rien entre nous, comme 2 femmes dans le soleil, comme 2 amoureuses au bras l'une de l'autre du matin au soir. Comprenez-vous cette ivresse? Vous qui m'écoutez, êtes-vous des amants assez mondains pour sentir cette exaltation, tant de fois promise, toujours reculée? Ce moment divin arriva. Peu importe à la suite de quelle aventure, il avait été convenu que nous irions passer ces 3 mois miraculeux et bénis dans un port très anglais. Oh, pas d'Italie surtout. L'Italie, le rêve des amants bourgeois. On n'y a que de médiocres enthousiasmes. Et que de lèvres vulgaires ont baisé la colonne Trajane. Et que de vulgaires petites âmes se sont pâmées sur les ennuyeuses eaux du Lido. Nous, soyons moderne amour, ma chérie, voulez-vous? Oui, oui, mon cher amour, il me semble que j'éclate de bonheur. Là-bas, nous allons célébrer la première messe de notre joie. oui, Oui, nous ne sortirons jamais, n'est-ce pas? Car nous avons en nous tous les paysages, toutes les architectures et tous les musées. oui, Oui, nous serons l'une à l'autre sans cesse, comme si nous ne faisions qu'une seule âme, qu'un seul corps, un seul rêve. oui, oh oui. Pourvu que nous ayons la mer devant nous et au-dessus de nous le ciel étoilé, qu'importe le rêve. Oui, oui. N'avons-nous pas les mêmes pensées, les mêmes admirations, une sensibilité pareille devant la nature et le culte de la même beauté? Oui, oui. Ah, puissions-nous être assez forts pour supporter un tel bonheur? Oui, oui. J'avais le cœur si plein de reconnaissance et la gorge si serrée par l'émotion que je ne pouvais que balbutier cet éternel oui, qui comme expression de bonheur eût peut-être paru insuffisant ou du moins très monotone à une autre femme, mais je voyais bien que Clotilde m'en aimait que davantage. Elle arriva enfin, un soir, en retard de 15 jours. Elle arriva avec 33 grosses malles, et des bijoux, et des cartons, et des valises, et de tout. Haletante, j'étais là sur le quai où elle débarqua, exquise. Clotilde, enfin vous voilà. Voilà 15 jours de passer sans vous. J'ai cru que vous n'arriveriez jamais. Ce n'est pas ma faute, je n'avais rien à me mettre. Oh, cette maudite mère, j'ai cru que j'allais mourir. Enfin, vous êtes là. C'est notre bonheur qui commence. Tout à l'heure, chez nous, vous manquez de tenue, cher amour. Ne sommes-nous pas libres de nous aimer? Et que vous importent ces gens que vous ne connaissez pas? C'est bien, c'est bien. Occupez-vous de mes bagages. Dieu, que de mal! Elle s'en reproche. Je n'ai emporté que le strict nécessaire. Un reproche? Comment pourrais-je vous reprocher quelque chose? J'ai dit que de mal avec un cri d'admiration. Clotilde, je vous aime tellement que j'aime tout de vous, même vos 33 malles, même quand vous me boudez. Enfin, vous êtes là. Oui, oui, vous me direz cela demain. Ce soir, laissez-moi, je suis morte. Clotilde passa 5 jours. 5 jours de torture pour moi. 5 jours éternels à s'installer, à ranger, méthodiquement, sur des petites tables, ses bibelots de toilette. Boîte à couvercle d'or, flacons de cristal, et des bijoux, et de tout. Je ne pouvais l'approcher ni lui parler tant elle était absorbée par ses graves travaux. La maison tout entière était encombrée de ses robes, de ses objets, de ses corsages, de ses bijoux. Mais, chère Clotilde, pourquoi toutes ces toilettes de bal, puisque c'est la solitude, la chère solitude que nous sommes venus chercher ici? Il faut pourtant bien que j'ai quelque chose à me mettre. Dieu que cette ville-là est absurde et incommode. On n'y peut rien mettre, c'est à mourir. Et vous êtes toujours sur mon dos. Vous me gênez épouvantablement, vous m'empêchez de travailler. Moi? Est-il possible? Je suis toute petite. Je bouge pas. D'abord, je n'aime pas qu'on me voit ainsi. Je suis à faire peur. Oh Clotilde, si vous saviez comme je vous aime ainsi. Voilà des années que je rêve de vous voir ainsi. Mais c'est toute ma joie. Oh ciel. C'est seulement maintenant, dans cette intimité de toutes les minutes, que je puis m'imaginer que vous êtes ma femme. Ma vraie femme. Ma vraie femme. Est-ce que vous comprenez l'enthousiasme et la douceur fondante
Je vous en prie, laissez-moi, allez-vous-en. Allez vous promener où vous voudrez. Vous médusez, je vous assure. Eh bien, partez. Allez voir les bateaux. Allez, allez. Alors je m'en allais, triste et dégoûtée, sur les quais du port, qui avait perdu tout son charme. Alors je rentrais. Et j'attendais. Le soir, c'était bien pire encore. Aux paroles d'amour que je lui adressais, elle ne répondait que par des soupirs d'ennui. Plus les jours passaient, plus je sentais l'amertume filtrer goutte à goutte dans mon cœur. C'est que cela devient très difficile et que vous me mettez dans un véritable embarras. Ça vous ennuie de rester dans votre villa et en même temps, vous refusez de sortir. La voiture vous énerve, le chemin de fer vous fatigue et le bateau vous rend malade. Alors tant que la science ne vous aura pas donné des ailes, je vois pas comment il serait possible de vous transporter quelque part. En vérité, vous n'aimez ni les lacs, ni les rues, ni les forêts, ni les villes, ni les champs, ni rien. Je ne sais plus que faire. Je ne sais plus que vous offrir. D'abord, pourquoi m'avez-vous amené dans cette Angleterre que je hais et que vous saviez que je haïssais? Comment? Vous prétendez que c'est moi qui vous y ai amené? Et qui donc alors? Est-ce que vous perdez tout à fait la raison? Mais souvenez-vous, c'est vous, vous seul qui avez souhaité l'Angleterre. Vous disiez que l'Italie était trop vulgaire, trop banale, trop agence cook. Sais-je moi tout ce que vous avez dit? Mettons que ce soit moi. Mon Dieu, une désillusion de plus ou de moins, je n'en suis plus à les compter. Clotilde, voyons, c'était un soir chez vous. Vous aviez cette robe mauve qui vous allait à ravir. Vous m'avez dit textuellement... Pourquoi discuter? C'est entendu. C'est moi qui exigeais de venir dans un pays que je hais au-dessus de tous les autres et dont le nom seul me met en rage. C'est moi, n'en parlons plus. Ça par exemple, et je puis le prouver. Taisez-vous, vous me fatiguez. Et vous êtes vraiment trop ridicule quand vous êtes en colère. Et voulez-vous me faire un grand plaisir? Je ne demande que cela. Eh bien, sortez. Allez vous promener.